que te calce bien, que te calce bien y te apretás, por favor. Te apretás, perfecto. Ahora, no, tranquilo. Ahora, ¿qué pasa? Están estas dos tuerquitas. ¿Bien? Estas dos tuerquitas van a tener que aflojar un cachito, aflojarla de aquel lado un poquito. No. ¿Por qué? Ahí está. El amigo, el soldador acá, Orégano, está arrancando su primera obra. ¿Sí? Mirá. Ahí no se queda, ¿no? Bueno, cabecea un poquito abajo.